Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул тӗлне Перекет банкӗ парне хатӗрлерӗ. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫын коммуналлӑ ырлӑхсемшӗн тӳленӗ май пирӗн банкран ятарлӑ парнене тивӗҫет. Калӑпӑр, илем салонне е пӗр-пӗр клиникӑна кайма, аптекӑра эмел туянма ҫӑмӑллӑх паракан купонсем лекеҫҫӗ. Акцие хутшӑнас тесен Перекет банкӗнче ӑшӑ е сивӗ шывшӑн, ҫутӑшӑн е кӑвак ҫулӑмшӑн тӳлемелле. Саплашнӑ хыҫҫӑн сирӗн алӑра икӗ квитанци пулмалла. Кашнинче 1500-ран ытларах тенкӗ панине ӗнентерекенни. Унтан тӳлев хучӗсене банк ӗҫченне кӑтартса парне илмелле. Ырӑ кун, сирӗн патра акци ирттернине илтрӗм. Икӗ квитанци памалла терӗҫ-и-ха? Ҫапла, тӗрӗс. Тивӗҫнӗ купонсем ҫур хакпа ҫӳҫ кастарма, пӗр-пӗр харкам сыватмӑшра сипленме, эмел туянма, сывлӑха тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Раштавӑн 31-мӗшӗччен валеҫекенскерсемпе пушӑн 1-мӗшӗччен усӑ курма юрать. Тӗплӗнрех Перекет банкӗн сайтӗнчи «Сирӗншӗн пайталлӑ» уйрӑмра вуласа пӗлме пулать.